korte atum pini nanglitum apor ateng pen nangchetongdun thek apot nanglitum aphan nelitum ahin pen suri suri akardom pajir-iklo. Pini kopi apotsi ladak Karbi Riso Ejang atum amuluk abang kachetong nangkok ma pulo putangte nanglitum ahin pen Karbi Anglong arat aphan nelitum ahin pen kapachini kangtung alamthe abang lapu henlo. Ya hoklo tema Karbi Anglong along abangke song lapu ke dopiklo lapen alanglitum klemkledet pu abang nelitum pu-amde, alanglitum klembom dambomlo. Setame ingkleng isi kedo-ik thedet ajoine pini penan adim ta kechundamdedet lapusonsi dolo. Jasemet pet non PGR VGR le langdam le punon, langdamnon. Kedamtang aningkan February chiklo party song dhorom aki akilok chepupepin pen Karbi kurpho chingrumpet pen kachesong ajoine halabangso ahut setame Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum sai jokje angphun abang chingdur nangkoksi rat ahongjai along alanglitum lamchak chipilo je Karbi Anglong Autonomous Council PGR VGR aputhak prapjin pen eviction pu alanglitum lamchak chipilo. Lapen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council atum akaprek kaprek aputhak setame lapusonsi lamchak chipilo, electoral roll aputhak le punon, Sixth Schedule aputhak le punon. Setame ilitum akisung ma a-weakness abang ke lahenlo, ilitum kachingrum-ik thedet ajoine ilitum aphong aphong nephlut lapuson dolo, hemprek le punon, akaprek kaprek Sixth Schedule punon lapen burning issues aputhak punon, iso ingjir aphan bang nangkachini kaholo setame ilitum akangsai abang longledetlo. Chesonglo tema setame cheprat jam ajoine, unity do-ik thedet ajoine ilitum pini an akemang chundamdedetlo. Non hejong setame haladak Howraghat along setame ilitum Karbi Anglong Autonomous Council mate Sixth Schedule Autonomous Council a-CEM akehai aphan setame jume juno nangpuson lapuson dokoklo. Lasi kopi pulo ma pulo putangte mo pen hejong neli kethan dam, ilitum ingkleng isi kedo-ik the, kachingrum-ik the ajoine si ilitum Karbi akhei atum aphan nangkelangrop lapuson do-ikkoklo. Lasi nelitum ahin pen mathalo, lapu ke chokchelo Karbi atum. Ingkleng isi do nangpo, non apor song party dhorom chepathe nangnelo. Karbi kurpho do-an abangke chingrumpet nangpo, ladak along APHLC pu alam abang avelo, Congress pu alam abang avelo, BJP pu alam abang avelo, khei longri apharman cheraikom nangji, rengver nangji. Mo mo ta pirthe ruretik labangso khei rengver nangji pu aphan abangke ilitum chesong rappet nangpo pu pensi nelitum pini ladak Karbi Riso Ejang atum ilitum chingrumpet. Akemang abang isivetlo, Karbi longri longpat cheraikom nangji pu labangso akemang pensi pini itum isi committee mate ad hoc committee lo, isi a-committee amahang patheklo, labangso a-committee pu amen abangke Longri Cheraikom Amei pu pensi nelitum labangso committee abang mahang patheklo. Lapen labangso a-committee nelitum abangke akaprek song ke anuttin setame chedoreplo tema, setame labangso committee pen ke nelitum ke common issue jasemet pet longle aputhak abangke chesong rappet pu pusi nelitum ahin pen lamchak chipilo lapen rat ahongjai along setame ilitum ahin pen klardak vaisap pen seme setame tanglo. Lasi ning thelo, kevangjilang arni Karbi arat setame ilitum along party dhorom chepatinte pin pen nangcherap nangchitudunpo pusi ning thelo lapen Karbi Anglong arat, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong arat setame nelitum asong ahin pen, Longri Cheraikom Amei ahin pen abangke klardak pen pachini kangtung abang lapu henlo. Karbi akisung akeboi along jasemet pet longle phelang ahin athu abangke nelitum un-an pen ke arjapdunpo, un-an pen arjapdunsi ilitum ahin pen ke chesong abangke, chesong pidunpo pusi nelitum ahin pen klardak alamthe abang jai-iklo. Lasi ilitum la committee abangke pini si mahang patheklo lapen lamchak chipilo, Karbi kevangjilang arni setame ilitum ahin pen ke un-an pen ne bidi sore pen chenglok jakong orang setame cherap chitudunbompo. Lapen adunthu dothulang, parni si hejong Howraghat along kona amonit lone nelitum kachini ateng lo patang alangli ke West Bengal lone mate Lanka asor lone. Setame alangli lapu-an kacheplang hai, la-an adom kachepathe, lapu-an adadagiri kachepaklang hai, alangli Karbi Anglong Autonomous Council mate ilitum Sixth Schedule pen keseng Autonomous Council along alangli keche so nangchejokdun lutsi ilitum a-Karbi Anglong a-CEM aphan jumeme junono lapuson nangkipu dolo. Alangli lapu-an ajakong kachepaklang hai, je ninghanglo pulo patangte alangliphan pangnilun ta un, ninghanglo pulo patangte alanglitum Bengali atum alangliphan bisun tuk ta un pusi alangli halabangso arat amei pilong ningjelo. Lasi labangso aputhak abangke nelitum abangke chedondun-ik the lapen ning masi ingsamso ingsam un-e. Athema me heno setame nelitum Karbi Anglong arat si ingsaipo. La pasun tukji puta Karbi Anglong arat si ingsaipo, lapen hadak along papangnilunji setame itum Karbi Anglong arat si ingsaipo. Kedamtang arni setame nelitum ahin beton me CEM akehai kechokche kelele adim along abangke nelitum pinrembomlo, alangli against setame dharna dobomlo. Setame pini alanglitum la-an asahos nangchepaklang. De dak Sixth Schedule alongri along alanglitum lason aseng chebi ke labangke nelitum mentune rakroi hekthe, alangli ladak Karbi Anglong atomon alongle pen thangnat kacheraplok ave. Tangte kacheraplok avelo pu tangte kopi pulo alangli lason aseng chebi hai ke. Nelitum Karbi atum pini West Bengal along Mamata Banerjee kopi tong ne keklem kedam kachari kachalon kememe ajoine nelitum pu-amde ke. Alanglitum ladak nangkipu nangji a-rights ave. Alanglitum an nelitum beha kachoklemji aphan Dima Aklong peklo. Tame labangso beha kachoklem amen pen ladak longle phelang nangchiji, ladak political rights along nangchijokdunji pu abangke lake mentune ta nelitum asong mate committee ahin pen ke mentune ta chekroi nangthe. Lapen prapjin pen labangso a-media theng, nanglitum media thengno pen alangliphan klardak pen pachini angtung alamthe abangke prapjin pen alangli ke CM anchot pule kapatherak lapu kalilo, alangli Karbi Anglong arat aphansi kelang roplo apotsi CM an adia chohang chot abang alangli ke chokche. Rat hongjai along alangli recho kengri kali setame rat hongjai along through akaprek kaprek public domain along alangli Karbi arat aphan diya chohang vek nangji prapjin pen. Jongsi chohang, diya chohang helo pulo patangte nelitum ahin pen ke sodak pen kachesongji, lasi nithom apor alanglitum pilo diya chohang vek nangpo. Jongsi diya le chohang helo patangte alanglitum ladak beha bepar keklem amen si vangpo, nelitum laso beha bepar keklem an abang ingkir pilapji lapen trading license setame ingkang thanji aphansi nelitum ahin pen ke sodak pen chesongpo. Lapen lapuson abangphu mononphi mane kecheso Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi akhei aphan nangkelang rop pen ke nangningjejedeji ma nelitum ahin pen sodak pen alanglitum warning pilo. Jongsi lapuson le klembom lang pute nelitum ahin pen sodak pen pachinilo, parkum lunsi Karbi Anglong main town alongsi nelitum ahin pen sapji. Athema nelitum ta roi le ke-i kali. Alanglitum ahin pen jongsi ron mai le doji pulo tangte nelitum ahin pen ta ready lo labangke. Alanglitum chinimek simi labangke. Lapen BJP atum setame alanglitum ajakong thepiklo pusi alanglitum aphong aphong kachepaklanglo. Komane Karbi le lapuson le pinrem puson alanglitum ahem dam meji ketheng kechok dam pen chenglok diya kapachohang dam lapuson do. Lapen alanglitum IT cell ingtangpik pusi kechepaklang, kaiketa lamthe chepaklangdunver ati, komane keklem kedam song atum, komane council atum keklem kedam kechokche aputhak le jongdunlo putangte. Setame non alang CM aphan pudet ahut konatlo labangso BJP? Kopi pulo alanglitum ahem ingthum lama hedet ke? Kopi pulo alanglitum diya pachohang hedet ke? Lapen IT cell atum konatlo lutlap ke? Lapu-an kaphere ma? Lapu-an kaphere pute nanglitum klemkledet no. IT cell ma chi-ulap mo. Lapen la BJP atum la-an kapherepo ajoine si pini abangke alanglitum ke la ningkan pho aphan si arpu an mathalo. La arpu kamatha ajoine si pini abangke bang akhei ta ilang ropdetlo. Alanglitum khei longri aphan le kapathe kali. Alanglitum phai arpu anvet. Pini alanglitum lahai keche atum a-vote bank longledet nangpo ajoine pini alanglitum lamthe si chebidun hade. Alanglitum lamthe si kechebidun hade ajoine pini Karbi atum therak nangkoklo. Alanglitum ajoine ajoine pini aphong aphong Karbi atum therak nangkok. Lasi alanglitum setame non apor abangke Karbi Anglong Autonomous Council ma kethitang kalilang. Alanglitum ma paralyze kali pu. Alanglitum non jakong chepaklang nangpo. Alanglitum ahin setame lamthe chepaklang nangpo. Lamthe kechepaklang ke lake nelitum det a-duty kali. Kechokchelo pute Karbi Anglong Autonomous Council non chepaklang nangpo. Non alanglitum konatlo kedamlap ke? Lasi choningrilo, labangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council setame vote bank pathethe ra kechokche atum abangke alanglitum ahin ta pinrem hai nangpo, ingsai hai nangpo pusi itum ahin pen sodak pen pachinilo.